Sẹ ọghe ohan rae. U lahọ. Ẹdo ya kpe itan wẹ isi a mwa baba. A na biẹ ọba. Emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian sẹtin sunu da wẹ. Eke ne ima ye, ene uwẹ ma na rhie ogie yan ima, emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian sunu da wẹ. Rhie wẹ wa dọmọ. Atọkpẹ. Ma rhie ma. A i dun. Zẹ vbene wa ya rre, do ya miẹn wa wẹ ẹse. Wẹ ẹse. Kabọ kpọnmwẹ uwa. Sokpan ọkpa nọ, I gha zẹ oyan ẹnrẹn nẹ. I gha zẹ oyan ẹnrẹn nẹ, I gha gie na khama uwa. Vbene ọ khian ye, wa gbe, wa la, wa gbe. Ama, wẹ sẹ nọ. Mama, oko atọkpẹ, ma sẹ ogbe. Mama, wa wẹ ẹse, iye wẹ ẹse. Ọ. Wa wẹ ẹse. Ọ, oko, enikaro guẹ rrọọ, ẹ ma fian ma ma ọ. Kọ. Iye, ọvbokhan, a ya si mwẹ vbe ọmwa. Ẹmwẹ ne iran ta sẹ hia fẹẹfẹẹ, I ka miẹn emwi bun nẹ, emwi ne a kan emwi bun nẹ, emwi ne ọ khẹke nọ, ne I ya sinmwi oseghe ne vbe erha mwẹ. Emwi ne ọ khẹke nọ, ne I ya sinmwi oseghe ne vbe erha mwẹ. Rhunmwuda, emwi ne ọ ghi sunu vba, wẹ te sẹ ma mwẹ wa ye ẹki, vbe ẹghẹ ne ọ sunu vbe erha mwẹ vbe odẹ. Emwi ne ọ khẹke gele vbe nọ, vbene ekhama mwẹ vbe do ne ima na, ya yo, I ya sinmwi oseghe. Iran na wa kpa vbe owa, wa bu uwa dee, iran do tama do a gu uwa. Kẹkẹ, uyi ne u vbe rhie yi iran gbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ gha sẹ ghẹ, I ya khama ruẹ, emwi a ya khian, kọ yi. Emwi ne I vbe odọ, I ya wẹ. Ya wẹ. Ya ra yo. Uwẹ ha uwẹ lasi, na ya gualọ wẹ lele iyeke owa fẹ, uwẹ a gbe. I gha ru owa, mẹ gha gualọ uwẹ vbe owa. Mẹ rẹn wẹ tota ghi ba ẹre dian. Ere ba ẹre dian. Esan. Bọbọ wọ. Ẹ, unu tama wọ te na mẹ mu te mu do ye, ọ ma wu. Ọ ma wu. Ẹ o. Ije. Ọ je vbian na. I gha rẹn wẹ ka mẹ gha ta. Wẹ. Wẹ ovbi ọtẹn na ovbi ẹre, ne ọ biẹ, ọ ma wu. Iye o. Salu, salu. Ọvbokhan ni ma na gu ẹmwẹ ma ye. Ẹmwẹ. Iye, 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 iye. Ẹ wo, vbọ ya sunu ẹ? Iran vbe ka mẹ gha ta. De na wa rre ye obọ lele evba na khin. Goi, ọ ma na wu. Ma be ivie ne wa viọ ye egbe na. Eke ne I rhirhi khian la, eso atọ kpẹẹ, eso atọ kpẹẹ. Ivie ne I miẹn ne ọ rhie mẹ, ya fi egbe ivie ne uwẹ viọ ye uhunmwu na. A na na tie uvbi, uvbi ẹvbo ya mu gbe otọ nuẹn. U miẹn ne ọ zẹ yọ wẹ ẹre. Ọma, ẹgbokpo, irẹn emwi ne iran ru. I ra rherhe gu erha guan, wẹ ne ọ tie avbe ekhaẹmwẹ ni, ne ọ gu iran guan ne iran gualọ eke ne ọ ye, ne a miẹn na miẹn otọ ẹre. Eso emwi ne ọ wa rherhe wa ru nọ. Iu. Ii, wẹ miẹn emwi ne ọ sunu, okuo wa de na vbe mwẹ. Okuo de na. A ru ima khian na ẹre. Ọ bẹ ikhuo ẹvbo ne iran wa miẹn wẹ, eso atọ kpẹẹ, eso atọ kpẹẹ. Ọma wẹ ẹgbokpo, a rrie owa, emwi na na, ya gu mwẹ viẹ, ivie ni ni ma sẹ phone odẹ, ya viọ ẹre. Ọmwa na wa vbe ta mianmian nẹ, a wa wọ ra agbọn. Enogie Atọkpẹ. Ọgie na tie ruẹ. Ọgie na tie ruẹ. Lahọ, ọta ne a wa miẹn wẹ na. I ma gualọ ne I ya si ẹe. Ọ na miẹn vbene a miẹn ukọn. Irẹn wẹ ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ fi aghọghọ gha aghọghọ afo. Udu ẹre ma vẹ mẹ, ọ ya mwẹ lẹ. U la, u khama mwẹ, Rhunmwuda asọn ọkpa, iran wu eve ọmọ ni rre wẹ ọ gha rrọọ, sokpan ẹre na te gu ima gha dee. Iran ghi sẹ iran na wu owa ghẹ ovbi ẹvbo erha. Sokpan imẹ i vbe rẹn ọna na wẹ, a wẹ ẹkpukun do mu ẹre yọ mwẹ wẹ ọmọ ni wan fo. Lahọ, gu mwẹ guan. Enogie Atọkpẹ, ẹmwata nọ, ọmọ ni, ọ wa gu mwẹ. Ọmọ ni, ke obọ ne ọ ya gu mwẹ, ọ ma vbe khuọnmwi zẹ, a ma wẹ ọ te kpa. Vbene I gu ẹre guan na ni, ọmọ ni, ẹyẹn khian ghi kpa nẹ. Eo, Osa ne ọ he erhunmwu, uwẹ si vbe egbe mwẹ, uwẹ si, uwẹ si, uwẹ si, uwẹ si, uwẹ si. Ọ gha vbe fu ẹgbe, u gha ma, u gha miẹn ne ọ vbe dọlọ wẹ yi, vbene u ya dọlọ oko iyi na. Ọ ma bẹghe emwi ne ọ ta ye ma ta rre. Ọ tare nẹ na mwẹ. Ha? Ọ tare. Ọ fu ẹgbe. Ọ ma. Wẹ si, wa nẹ, wa rrie uga. Sokpan, ka ye orhiọn, I gha gie uhunmwu ra, mẹ tobọ mwẹ gha ye vbe dọlọ rre, ma tobọ mwẹ rre, I gha gie uhunmwu rre. Ne a do nẹ ẹmwẹ ọmọ ni, a die ẹguae na. Wẹ sẹ ne mwẹ. Edian owa ẹre, emwa ẹzi ẹre. Wẹ ni gha na. Ukpo ne erha ọmwa gbe kẹ. Ẹbọ ọmwa gha mwa. Ẹ o, a wa. Ha? Ọ gha fu ẹgbe. Isẹ o. Ọma, ya ru vbene u khare. Eyi, a ye miẹn egbe okhuo mwẹ ya. Ha? Ọ na sẹtin wa rhie ovbi ọtiọnrẹn rre. Ẹkpo. Ọ na wa koko, ọ na wa muan rre. Ọ na oghian ogie na kpega. Na kpega. Ẹvbo ne wẹ kpe na mwẹ. Ọsẹ ọkpọ bi gba. Iye, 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 iye. Emwi ne iran ye o. Ọ ma si nọ. Ọ ma si nọ na mwẹ. Ẹgbọn vbene ọ ẹ ghi kpọ. Wẹ o. Ee, ofẹn nọ ni zabazaba. A gha guan wẹ gha lẹ yo lẹ yo, ta na ya ọmọ nọ. Buọghe. Wẹ a khọn. Koyọ. Tota, tota, mudia, tota. Iye ni mo ta. Iye ni mo ta. Ehe, okhuo de na. Ija. Wẹ ima ọji. Ehe. Wọ yan, wọ yan zẹ, imẹ na i wẹ na ni. Ma ẹ. Ewọ mẹ tẹ mẹ. Wẹ na khian ẹ na. Osa, ni ka we kue, ẹsunu, ẹsunu. Ọma. Egbe na wẹ ghi vbe mu. Egbe na, ẹ o, imẹ a, emwi ne ọ miẹn imẹ fe vbe ivie vbe ẹguae na, ẹrọ na, ẹrọ. Na ni rere wẹ, rere wẹ. Mẹ ne ọ gie na, ya gie emwa rre ne iran do nẹ ẹmwẹ rre. Ha? Ẹ wọn ne bread ne ọ kpẹkpẹti mu iyeke. Ẹ o, mẹ. Adeghe wa de kpe, a wa rhie ye wa rri, a wa ya sẹ tẹ. Mẹ vbe aro evba. Emwi ne uwa ti ru na, emwi ne uwa ti ru. Ogie mwa tọ kpẹre. Nene ọmwa ni gha kha yẹn na khin. Yayi ghẹ, ọ gha sẹtin mu. Ogie mwa tọ kpẹre, ọ ma vbe gie ma na, ọ wẹ iwinna na, ọ wa ukutu a dee. Ka winna. Ẹjọ wẹ ya mwẹ mwẹ yo. Wẹ ni kha na. Egbe mẹ tọ kpẹre. Vbene wa ma din, emwi ne ọ din, a na miẹn mwẹ. Uhunmwu na ni a gie ruẹ na, I khian ha wẹ osa, u wẹ osa. Wẹ ni kha na. And uhunmwu na, u vbe jẹ, gie gha egbe rẹn nẹdẹn. Eva vbe họn. Wẹ ni kha na. Ogie mwa tọ kpẹre. Orinmwi na re nẹ. Ẹsẹ wẹ ladian. Ide tota. Therefore. Lare. Atọkpọ gie mwa. Vbene uwa dee. Gie mwa atọkpọ. A? A khian vbe ha. Uzibiẹ. Awo sa wo. Wẹ si orhiọn koko, wẹ ni kha na. Gie bẹghe ẹse, bẹghe ẹse. Wẹ ni kha na, ẹ ya khian okhian ne Maggi la khian la wọn mwẹ ni ivbi agbọn ya na do a give taste. The taste, ẹ i ho ne u ru mẹ. Vbene I bẹghe ọmọ na, ọ gha sẹtin deliver. Wẹ ma miẹn aro ẹvbo. Obẹrẹ rọ obọ. Iye, ogie ma tọkpẹ. Wẹ ma miẹn ọmọ okpia na. Ta wẹ ye kpakakpaka vbene a ye owẹ yan yi. Obẹrẹ ka rọ obọ. U kha vberriọ, ena, ohan te mu mẹ ban. Wẹ ne wẹ, vbene he. Shamu. Wala o. Wala o. Aigbe adọyọ. Uwẹ wẹ nọ la. Ẹwẹ na nọ vbe na, ọ ya gu ma gbe na ma gba. Ma gba na bẹ. Ọ wala, ọ wala, ọ wala, ọ wala, ọ. Iye mẹ. A wa gba o ba yi. Wala o, wala o, wala o, wala o, wala o. Kò wá kùgbẹ́. Iye, iye, ya o, ya o. La o, la, iye mẹ o, iye o. Iye, iye, iye. Wala o, wala o, wala o, wala o. Ọgụ wa gbọ ẹ. Iye, iye o, iye, wala o, wala, wala o, wala o, wala o, wala o, wala o, wala o. Iye, iye o, iye o, iye o. Iye, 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 iye. Wala o, wala o, wala o, wala o, wala o, wala o, wala o. Wala gbe wọ biẹ. La. Iye. Iye. Wala ko ina. Iye, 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 iye. Iye. Ah. Avbe odogbo na o, wa bu mwẹ rre o, wa bu mwẹ rre o. Iye, emwa vberriọ na. Eo, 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 baba, baba, ẹre agbọn ye. Eo, iye, ma ghi miẹn ne ọ furre vbe ikọ a, u wu rre. Hey, hey, wala, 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 wa gbe wa nia, wa gbe wa nia, wala o. Ani. Ewu, la o, la o, la o. Agba wẹ ma. Emwa kpọlọ vbe ẹmwẹ. La ghogho ye obọ mẹ, la ghogho, la o, zẹgiẹ, zẹgiẹ, la o, ghogho, la o. La o, la o, la o, kara mwẹ, la o. Baby so. Baby so. La ra ro. Awa wọ na, a do zẹ na. Ya. Mama, wọ kpa. Ivbi ẹvbo ne uwẹ khin, a o khin, a do vbe mwa. Ẹvbo ima, Ẹgiamusọ. Ẹgiamusọ ẹ. Ivbi ẹvbo ne imẹ khin na, a biẹ wẹ. Ẹvbo ne uwẹ khin. Ẹ? Ẹvbo ne ọ ke ma ma rre do rre do diga emwa. A biẹ wẹ. gu mwẹ guan biẹ wẹ. Ẹ, ọmọ kpẹre ma, gu mwẹ guan. Lahọ, lahọ. Iran rre uwa lahọ, iran rre uwa lahọ, iran rre uwa lahọ, dọvbe lahọ, iran rre uwa, iran rre uwa, iran rre uwa. Wẹ nẹ o. Ha. Iye o. Hey. Iye, iye, I gha mwẹ tie a khian wu uwa. Iye, iye, te I da agbọn na dia, sẹ iran wa gbẹn iran gele wẹ mwẹ eva. Ọ gha gbe ima biba. Ukọ ni. Ọ wa mu Christian. Ebuẹ ne u danrọn. Okay, ra gele wẹ ra bo na. Ọ wa vigọ, vigọ kẹ kpo, inu ọkpa eva na, inu eva la biẹ mwẹ, obode eva. Ike, u ghe mẹ to do kha wẹ wa. Ika na ma vbe easy. Abe u bo no kpe ni. Ne imẹ ke mu ne iwinna na ye ẹtin nẹ, I suẹn. I wa khọn mu obọ yan kẹga. Otọ na na sẹ. Okay, okay. Ah, ebo na nọ mu iwinna mu danọ. Igho ma miẹn, esusu ma miẹn, ọ gha vbe te vba do ye uhunmwu sẹ fẹ vbe otọ a. Ẹ ta wa gban nọ, ma wẹ nọ, ẹsẹ to wi mẹ wẹ egbe miẹn. Hey! Ebuẹ ne ọ wẹ ye ne irẹn wu dan ni, wa bẹ tu le ya. I gha sẹ eke ne ọ ye vbe na, ẹ na, agbọmọ zẹ gha miẹn nọ rẹkpẹ o ma wẹ, ene wọrre. Igho mwẹ tọ wa gba, mẹ ne ọ do agbugbi ọmọ, otọ a rẹn do na miẹn alọghọ mwẹ vbe a so wa. Sister, sister, lala rẹ wo te wa de na. Ọsẹ mwẹ kọ. Yo. Ọmọ wo, ya ro wa. Yo. Ọwẹ aro ma họn lọ sunu. Lọ sunu na. Ọ sunu. Awi amoko. Ẹni kere wa je na. Oko. Ẹni kere. Ẹ o. Iran mu oko. Iran mu ẹ aje na. Oko. Ẹ, iwira. Ije. Ekeni. Ẹ o. Ikhian, awa, iran mu oko. Ẹni kere. Ije, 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 ije. Ije. Bọbi. Na wẹ ikuru wa mẹ wo to ta yẹ. Bọsunu wa wẹ ni ma vbe uwa o. Ba wẹ ma ẹvbo. Mẹmẹ, erhunmwu na. Ọ ma i de yọ vbene uwa na. Bọnia, ọ khin, u vbe guan na. Bọsunu. Oko. Avbe iran ma oko vbe ẹvbo odọ. Ah! Iran ma oko. Ijo, ijo. I wa deba. Etede. Ogieva mwẹ. Etede. Wẹ wẹ, vbe I ke a sunu. Ọvbokhan miẹn nẹ zẹ vbe ayi. I na nọ na wẹ, irẹn yo ya dẹ iga ivbi ẹki iran vbe odọ. Wẹ iga ivbi iran ghẹ. Ẹ, okay. Ọ na wẹ ghe, ọtiẹn okhuo ne oko gue. Ghẹ ọ wa so khian vbe uwu ẹki. Ghẹ rẹn ma miẹn oko, rẹn ma miẹn oko, iran mu oko. Iye rẹ wu. Ọ ya mwẹ rhulẹ a die owa. Ehọnhọn ne imẹ wa vbe ẹvbo orhiọn. Ẹ ya khian wa do die owa. Mẹmẹ, ọ kẹkẹ ne uwa wẹ emwi. Emwa ni mẹ mwẹ orhiọn wẹ, oko a wa rhie ẹvbo na nẹ, emwi hia wa do du na. Mẹ vbe uwẹ, a khian kue vbe a ghi ma wẹ, a i tọkpa ne ima ghi vbe khin. Nẹmẹ. A wa do oko ọmọ na wa fo. Nẹmẹ, kakabọ vuọn ne erhunmwu, ka asọn ka van. Ọvbokhan mwẹ, vbene u tae nii, ọna ẹre ne iran na tota ye obọ kua khara, a rrie owa. Iran te wẹ ne I lele uẹ, sokpan, ẹ o, ọna ẹre wẹ tota, wẹ ma rhie evbare ne okpia. Ya miẹn ogieva mwẹ ghẹ, ọkha mwẹ ghẹ, a i fe sẹ ẹre. Lahọ. Zẹgiẹ, ide, ide, ide. Enogie a tọ kpẹre. Wẹ guan. A na wẹ sẹ. Khian ru, ẹdẹ ya, wa la wowo. Ẹdẹ ne ọ gbe na la wowo. Imina ni mina mwẹ vbene ọ ye hẹ o. Wẹ ni ha na. A wa miẹn emwa na gie ma. Ọtẹn mwẹ ọsẹ. Enogie. Emwi ne ọ ye ma rre na. Ọ wẹ ẹghẹ gha sẹ, ovẹn te ọ gualọ idake. Ke otọ gha dee. A miẹn otọ ne ugbọka. Oke rrọọ gboghodo rrọọ. A ma he miẹn eke ne Enogie ọghe ẹvbo na kpa rrie ghọn, enọ na mwẹ ọmọ, ọmwa vbe ọ do gha rre ukpẹkọ ọghẹe. Ọtuẹn ne ọ gha re Enogie ọ ke kpa, ọ ghe ọmọ. Ọmọ ni nian, ọ vbe wan nẹ, ẹ i ma ne eni wan na vbe do zẹ vbe owẹ, ọ khẹke ne ọmọ ni ne ọ do tota ye ukpẹko, ọ ghi ra uwẹ ye na. Ẹ ma na wẹ ma do khama ẹsẹ. Ma rre ba. Efa gha la wẹ egbe. Efa ọ gha la wẹ egbe. Wẹ ni kha na, a gha rhie owọn ye unu, wa bi lastọn. Mẹ wẹ tie ẹbọ na. Wẹ mwẹ, wa gu mwẹ. Enogie ma sẹ ne ọ rhovbiẹ. Gu nuẹn. I gu nu mwẹ. Gu nuẹn. Báyìí Enogie a gu wa fi kpẹ yọ. Ọkha mwẹ nọ. A wẹ. Wa ma. Wẹ ma vbe ọkha mwẹ mẹ. I wẹ ne u gu nuẹn. Ọkha mwẹ nọ mẹ. Enogie gu mwẹ gu. Mẹ wẹ rhovbiẹ. Wa gbe ye egbe. Wẹ khama wẹ, ọ gha ẹtin ne uwa ka lele ọtẹn mwẹ ne ọ gha kpa rrie ọmwa, ẹ i ho ne u do lo mwa, ya rhie ẹre na nuẹn, gha tota, ẹbọ a ladian unu, a khuo ye owan, a ya wo otọ nuẹn. Erriọ wa nọ. U ke kpa rẹn ẹvbo na rre. Erriọ wa nọ. Wẹ wa gbe ofẹn na ni sa ẹre nuẹn. Mẹ ẹ i gie na ghi gue. Ẹ ghi ke emwa na kpa, a rhie ọvbehe. Awawa. Gu mwẹ khama wẹ, mẹ gha ghi lo vbene ọ khọnmwẹ nẹ, imẹ khian rinmwian Osanobua udazi ọkọ dudu akpa ma vbe enikaro ni ka vbe la ukpẹko na. Iran ta nẹ, iran wẹ te a khian mianmian imẹ ye egie na. Iran mianmian imẹ ne egie gu imẹ nẹ, a i ghi miẹn obọ ya tie imẹ, but sokpan oghọnmwẹ nẹ i tin fua. Ovbi imẹ, a khian i vbe ka ohe ye ukpẹko na. Erriọ nọ. Erriọ wa nọ. Eda yi nọ. Wa gu mwẹ ẹmwẹ a, I guan fo nẹ a. Wa tie ẹda. Ẹmwẹ ne I ye ta na, ẹ i khama wẹ na wẹ, ovbi etẹn mwẹ, ghẹ ne uwẹ tie oko ne uwẹ wu wẹ miẹn ni, iran wẹ izigha ya dọyọ na, izigha ku iran wẹ ọdẹzẹ. Ne uwa mina miẹn ni, ne ẹkako wẹ khama wẹ, wa ghe ọ ye rre agbọn, wa ghe wa ya mu ẹn rre. Imẹ i khama uwẹ na. A gha rhie ovbi ọtẹn mwẹ gu mwẹ, imẹ khian i gha koko ẹe. Egie na, ẹ i mwẹ eke ne ọ rhie. Awa. Mẹ, ẹ ọ gue. Du ma ehọn. Enogie. Hey. Edayi. Ọvbe. Osagbakọ. Imẹ i wẹ ne imẹ khama uwẹ na nian. Ovẹn gha gualọ idagbo, ovẹn gha sẹ. Ẹtin ne uwẹ lo na, dọ wọ sẹ o, ọghe enikaro ọ sẹ o, ẹghẹ gha sẹ, a gha rẹn. Sokpan ọkpa nọ, de ẹmwẹ ne u ta na, ẹ ọ gele ru ọriọn, ma ne ekhaemwẹ, ma sẹ ẹguae nuan, ma sẹ ẹguae na ne uwẹ ne u gha do kẹ gha, wẹ ghi miẹn ima ma. Erriọ ọ ya dee yan. Wa gha khian o. Ao, ao. Wa gha khian. Wẹ wo. Eke ne ima ye. Wa na ma i fit ẹguae na. Wa yere gha ọmọ o. Gia kpa. Ẹni mẹ kevbe kha wa ma i fit ẹguae. Ivbi ogoja ya fẹ rẹ vbo. Na a rhie ivie yọ uru ọ ye kpọtọ. Wẹ wu wẹ. Wẹ dẹ wu wẹ na. Wẹ ni kha na. Wo dẹ te i gie ẹsọn na ban, u ya gbe ẹsọn vbe ya lalẹ owo vbe ọkọ wa nu lalọ lala ọ a. owẹ. Ẹvbo ni mẹ. Owẹ na sẹ nọ, owẹ ne ọ vbe okhuo na, na sẹ na, na ya rhie ege vbe ẹguae wẹ. Wẹ wo, ọghe ne u ma na wan biẹ ọban vbe ọguan. Wẹ ni kha na, enu wa du ẹre lọtẹ, wa na ye obọ khiọ yu. Wẹ ni kha na, ẹdọ ni ọ na were gbere, nọkpa ne ọ rrọọ, wẹ ọvbokhan wa yu wọn ni wa tota vbe kene iran wẹ iran na lẹyẹn vbe odọ, uhunmwu iran wa ya lẹyẹn, ẹghẹ ẹghẹ ye uhunmwu wa to. Wa lele ugia nẹ, ugia nẹ, ugia nẹ, wẹ ni kha na. Yẹn gha igbọn wẹ ghe ne ọ sunu, iwe na rhie khuẹkhuẹ yọ ẹkhu. Ọ mu ya ya. A guan, gheghe vbe ọ ye. Amioko nẹ. Amioko nẹ. Wẹ ya rẹn? Iya, wẹ mẹ rẹn. Ne ọ tẹ mwẹ ma mwa vbe. Ne ọ fi evbare ne ọmwa kpa, ọ vbe. Wẹ ya. Oghodua. Uwẹ sẹ, erhunmwu ni na ya fẹ, eya khian sunu. Kakabọ. Ọtẹn mwẹ, imẹ khian kpẹgbe, ya miẹn ọkpa mwẹ ghẹ a i fẹsẹ yi, ne a wa yo, ne a rhie ẹgiẹgiẹ. Ya yo. Iyo. Ya yo. Oghodua, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Oghọghọ rre. Uwẹ sẹ. Agbọn a ma ma na. Ayi mi. Ewu. Osa wẹ sẹ u. Mẹ a so do gua. Ọ ma. Mẹ a so gua. Ya jore nẹ, ya gi na khama. Ẹ ma wọ gba. Kakabọ, ẹ wo miẹn, ya miẹn ọkpa nẹ ghẹ a i fẹsẹ yi nẹ. Miẹn a do tu wẹ. Na gba yo. Ayo. Awọ ọhọn dẹ. Iye, Oghodua no bi. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ipata, ipata. Ọ gha tọ kpẹre. Ọ gha tọ kpẹre. Ekare. Ọ gha tọ kpẹre. Wa vbe na? Wa bọ khian. Ma sẹ a, wẹ, vbene I ya ye gue, udu ẹ ma ye gue ni. Wa tọ kpẹre. Ekare, wa bọ khian. Ma sẹ a. Wa wẹ ma do nọ wẹ, the next of the woman. Vbe ọ ghẹ? Ekpa ghẹ. Ọ ukpẹko. Vbene ọ ye ne uwa, ọ wẹ vbene ọ ye ọbo erriọ ye ẹre. Vbene ọ ye ẹvbo orhiọn uwa, erriọ vbe ye ẹvbo orhiọn mwẹ. Sokpan emwi ọkpa rọ deba khian sẹtin ru na. Asenikaro, ọ gu eda ye Enogie rre ẹguae. A ma miẹn asẹ na nẹ, emwi ọkpa rrọọ ne ima khian sẹtin yọ ke uwẹ ke imẹ, ne ima khian sẹtin ru. A ya gualọ ẹre. A ya gualọ ẹre. Ọ ya tọ kpẹre. Eni wan, wa wẹ ẹse. Ẹ ma ta ẹre nọ wẹ, ẹmwẹ ne u hẹn ta, ọ ma ta ẹre. Rhunmwuda, emwi ne irẹn wa guan kan na nian, ma vbe uwẹ, ma rẹn fi akpa ẹre, wa ghe sikha wẹ i kue nian. Wẹ wẹ, ọ ghi te suẹ ovbi ẹghẹ ne Enogie khian ya kpa gha rrie ọhọn, ọ na ta ye otọ wẹ ovbi irẹn ghi te wan rre na ke ọtẹn irẹn ye ukpẹko ni. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne ohẹn guan kan na, ne a ghẹ rhie yọ obọ. I ta ẹmwẹ ne ọ khẹke ne ọ gha rhie ne ima nẹ ẹvbo, ọ i te rhie ne ima, sokpan ovbi irẹn a khian rhie asẹ ni yọ obọ, ọ gha sẹ ẹghẹ. Vbene wa bu uwa guan na nian, vbene ọ gu mwẹ ke ẹdẹ ọ gha dee. Ẹre na. Enikaro to ghe, irẹn ọghe gha sunu. Enikaro ọkpa sẹ yọ nẹ, vbene ọnọna ghi ladian, ọ gha gu oko nọkhua. Egie sẹ obọ ne ukpẹ ko ni tọtọta yọ, emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian te wẹ re. Enikaro wẹ ẹse. Enikaro wẹ ẹse o, uwẹ ẹse. Ẹdẹ na gu unu kpo, ọ gba ọsẹ otọ nẹ. Ekhare mwẹ, wa ghọghọ gha rrie owa. Ne I kẹ khian ọghomwẹ, wa si iwinna ne I kẹ mẹ. Wa tọ kpẹẹ. Wa rrie owa. Wa tọ kpẹẹ o. Wa rrie owa. Wa ghọghọ gha rrie owa. Oghọghọ la ẹvbo. Uwẹ ẹse. Enikaro. Enikaro wẹ ẹse. Enikaro wẹ ẹse. O, a si ma khian, si okoro nọkhua. Ẹ dia gbọgbẹ ye obọ. Gie tota ye ukpẹko ni. Enogie. Uwa ye tigbi ye evba, vbọ sunu, vbọ tie mwẹ. Gu mwẹ guan, te ẹmwẹ rrọọ. Te ẹmwẹ rrọọ vbe khama mwẹ, iran rrie owa. Rhunmwuda, ẹmwẹ bun vbe ẹrerhe mwẹ na, ne I ho ne I ru vbe owa, emwi wa bun. Gu mwẹ guan. Ọgha mwẹ, Enogie wẹ gu guan vberriọ, eno ghẹ. Gu nuẹn, I khama wẹ ghẹ Enogie. Ọna avbe gu nuẹn, ugbẹn Enogie guan ọmwa ye khama, wa khama ne ọ gu nuẹn. Yẹghẹ. Wẹ ya khae. Yẹghẹ. U ma vbe tie Enogie a tọ kpẹre. A rre uwa vbe ẹvbo na o. Tota. Ọkhan mwẹ ne ọ gallant sẹ wẹ, ẹ ghi rrọọ. Enogie a tọ kpẹre. Ọ rhie ivie nọ. A nu ghẹ rrọọ na, wẹ ghẹ na. A, nọ ne iran mu rhuan na na, ọ gua fi mẹ. Ovbi mẹ dẹdẹ. Wẹ vbo? Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹmwẹ ni ne u khama mwẹ ni, da ọmwa ne ọ ta ẹvbo iran eva. Ne khui na wa tae, ne ọ ye si ro vbene a vbe ukadẹn na yọn tae. Vbene I gbe yọ unu sẹ ọ ma họn. Ya ta. U ma emwi ne u ta. Mẹ. Ọma. Wẹ vbo? I te vbe mwẹ emwi ne I ya wẹ ru. Afan ne ọ vbe fun guẹ, wẹ ẹ uwẹ, ẹ ọtẹn mwẹ na, wẹ yin, ọ wẹ mẹ de ne uwẹ. Wa vbe do ghe o. Gu mwẹ khama wẹ. Vbe I ka wa yan ye otọ wẹ ya igbuawa ne obọ erha, igbuawa ne obọ iye, odugbo, uwuyo, odẹki, ughughu ọnrẹn. A vbe mu aburo sẹ vberriọ. A khuọ gbugbu. Sokpan, vbene I wa ghe ruẹ na. Sẹtin gbe na miẹn. Da gha rua wẹ o. Ẹ o, a ya fi ọfua o. Ke ẹkpa, ẹgbẹ wa kpe mẹ Enogie, ẹ ku yọ. Ẹdọlegbe la wa. Wẹ ni gha na. Ẹdọlegbe la wa na. Kpaegbe. Ne uwa khian. Wẹ vbo? Ogie mwa tọ kpẹre. Do rhie evba ladian. Gẹgẹ. Titi wẹ ni deba wa biẹ. Ẹ wa yi ivie, da yi ivie wẹ ne oya. Ẹ ya iwọ ọghomwẹ ne I ya khama erha mwẹ vbe ẹguae wẹ. Ẹ a de, ẹ a de, ghotọ. Gẹ kini wọ, etẹ. Ẹ a de, ghotọ. Ya, lele wa. Ekhuẹkhuẹ rrie, ebasabasa vbe ọkhan mwẹ a ka vbe iyoko wa. Eso a tọ kpẹre, uyu ne u rre ya efe. Ẹ ya, nọ. Wẹ ni kha na, ukpẹ wẹ ghi ba, wa rre, u do rhie evba mwẹ, u do wẹ ne u do gbe mwẹ. Wa vbe do ghe o. Gọ iyobe eva gu mwẹ, gu mwẹ khama wẹ. Adeghẹ wẹ maybe wa yi ivie wẹ. Vbene imẹ wẹ mu uwẹ sẹ Enogie. Wọ ya te ba khian mwẹ ya mu iko mwẹ vbe odọ, ọni uwẹ, emwi na ru. Wẹ ya rẹn, a to ghe ni sẹ mwa. Gu mwẹ khama wẹ. I gualọ otọ ẹre, ẹ nọ mwẹ ọta, wẹ ni kha na, wẹ vbo? Hey. Ẹ kpa vberriọ, lodọ rre. Operation. U miẹn ivie, wẹ ni kha na. Ẹ, nọ gba ye ẹkun na ghẹ. Ẹ miẹn ivie. Gu mwẹ khama ẹghẹ mwa ye, a miẹn ẹghẹ mwẹ fo nọ ma. Wẹ vbo kie, kpaegbe nọ kie. Tuorre, tuorre, tuorre. Tuorre, tuorre, tuorre. Jọ ibata ye wẹ. Ọ ya kie. Ruẹ, ruẹ, ruẹ. Ya san ubi agogo yọ wa. Ẹ yọ ma vbe ra yọ ma rua. Ubẹghe. Ikoko wẹ vbe asọn, ikoko wẹ vbe avan. Ubẹghe ye vbe uva mwẹ lukhu. Wẹ bẹghe ne ọ ye vbe uva mwẹ lukhu. Ẹ wẹ, okay. Ẹ sẹ ke nana e. Eri uye a. Gẹgẹ. Wa do. Ẹ, wa, ẹ, bọ ni a ma, ọmọ ne ọ gba bọ kha, ẹ obọ ne iran mu, iran na wẹ ne ọ gho vẹn, ẹ obọ ne iran mu ẹga. Obẹ odi yoko. Ọ wa kue. Mu obọ, mu obọ, mu obọ. Awẹ front door, front door. Wa ni otọ, wa ni odukhun, wa ni otọ, wa ni otọ, wa ni odukhun, wa ni otọ, wa ni odukhun. Viọ obọ yọ. Unu wọ rrie. Ọ viọ ẹjọ nẹ. Ya i unu na viọ obọ yọ. Wẹ viọ ẹjọ, eva inu ẹ vbe guẹ na khian vbe kpa wẹ. Ẹhẹn. Unu wọ rrie wẹ ne fua. Iyare. Frog jump ni ege. Iyare, ọsẹ vbe rriọ, ọsẹ vbe rriọ. Sare, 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 sare. Suẹn. Suẹn. Ọ mu bi ye kpili. Ọbọ ne ya mu obọ kẹta, oti okoro wọn, a ke dọ, a ko wọn. Ọya, yo, owo. Ẹhẹn. If, of. Sase, oko. Wa, ma na wẹ na na, wa ya kie ẹwu. I na kie ẹwu do miẹn wẹ. Sẹ ni ma. Awo wo ke na na gba bọ ka wo to. Wẹ mi ni wẹlu, wẹ mi ni wẹlu. U ma mi nu. Ukpẹ wẹ de ra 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 ra. Wẹ ni bu wọ de sẹ wurie. Gẹgẹ. Otọ. Odukhun. Otọ. Ọkhian. Odukhun. Otọ. Emwi ne a ma miẹn dẹ, ẹ i mẹ khian ma ya. Ọfẹsa wẹ nẹ, uwẹ wẹ vbe lukhukhun na va ẹwẹ ya ka. Wẹ, va wẹ. Enogie atọ kpare. Ọwọ ghẹ fo nẹ yan. Ọwọ ghẹ fo nẹ yan, wẹ nọ wẹ. Okay, ni ye a. Wa wẹ. Ẹhẹn, ọde yọ. Evba nu otọ. Ni ya rhie na nẹ. U te rua rua, u te rua rua de nẹ. U na de bẹghe mẹ, ya ku iko, ebọ ne iran li mẹ. Wẹ. I ma kpa, ebi khian ro wẹ ye emwa. Wẹ vbo, wẹ ne u ya ye evbare nọ. Mẹ a gha rre emwa. Ofuẹ. Wa rre evba, iwẹ ni ho nu. Wa fi ẹmwẹ igbera na, ofuẹ. Wa rre evba, kpẹ wọ, unu wọ mu ẹmwẹ. Ofuẹ. It's okay. Akere na khai. It's okay, atọkpẹ. Wẹ nọ rre evba. Atọkpẹ. Tẹdẹgbẹ. Emi ke ẹwu nẹ. Na, na. Wa rria, u ya gu eghin mẹ mu obọ. Wẹ, enogie ọtẹn mwẹ, wa ya wẹ kurubuzu, wa ya ti mu obọ. Wẹ lare, ya rre evba. Ẹyin ma vbe uwa. Iwan wa bọ khian. Ee, wa bọ. Kọ. Wa bọ mu. Edian. Ọ sa, ọ sa wẹ sẹ. Kọ, iyuẹ wo. Ọ ladian sin, iran rhulẹ ya miẹn ọmwa vbe uwẹ. A gia ta ẹre. Kọ. Ene ma mu ye kha rre o. Ẹmwẹ ọkpa ẹrọ ne gia ta. Ko mwẹ vbe eko, ọtọ kpẹ ma sẹ mwẹ. Ma ya rre ke Ẹdo a ide, u khama wẹ gẹ ma miẹn mwẹ. Ma rre, ẹghẹ ghi kpẹyọ kpẹyọ, kevbe wẹ ẹvbo ọ ye leghi yọ leghi yọ. Rhunmwuda a wa ma miẹn uwẹ nian, ẹvbo ni sẹtin fian. Ma zẹ kẹkẹkẹ, ma rre. A na wẹ na wẹ ne egbe vbe kpa wẹ sẹ khian, na do ghe emwi ne ọ ghi sunu. Ọ yi ma rre. Ekhia mwẹ, wa bọ khian, tọlọ egbe tu uwa sin, wa wẹ sisi. Vbene uwa ya rhie egba yọ, emwi ke na dọlọ a die ẹguae vbe erha mwẹ. Osanobua vbe ne ka o, ọ khian deba uwa. Sẹ. Emwi ne ọ si ẹe ne ima na rre ke Ẹdo rriọ a dee, I ma rẹn vbene a ya miẹn uwa hẹ, mẹ ke na gu uwa guan, emwi ne ọ rrọọ mwẹ. Ugbẹn wa wa rre na nian, ọ ke ne I khama uwa. Okaro vbọ, I khian sẹtin wa rre nian, ne I wa rrie owa erha mwẹ ya tota. Ukpogieva, mẹ sẹtin a rrie eke ne ọtẹn erha mwẹ ni ye, wẹ te a ya miẹn ọẹn. Mẹ gha ghi rre vberriọ, te eke mẹ do vba owa ne a na vba egbe. Ọmọ, uwẹ sẹ, vbene okaro, emwamwa ne ọ wa khẹke, ma nene iwanrẹn, a ma vbe ya ye otọ rre. Emwi ne uwa viọ rre, avbe emwi hia ne ọ lele ẹe khian, ma wa ma mwẹ eya ye otọ. Vbe ọghe ọta ne u nọ rẹn, ẹmwata ẹre gele nọ wẹẹ, vbene uwa dee nii, ẹ ne u gele a rrie ọghe ọtuẹn ne u dan ghe da yi, rhunmwuda ọre ẹtin vbe fi obọ gbe, udo vbe gbe iyeke ima. Sokpan, emwi ne ima ghi mwamwa ye otọ, wẹ gha ghi khama ima nian wẹ ghẹdẹ ne u dee, ma i ya khama ohẹn, a vbe gu ẹre guan ye otọ. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ma i gha rrie ọghe ohẹn, wẹ a i gha dee, uwa bu ima die ọghe ohẹn. Uwẹ ke ma nẹ ne iwan ẹvbo, te iyuẹ a vbe lele uẹ rre o, ọ vbe lele uẹ rre, ma ya khian gba rrie ọghe ọtuẹn ghe da yi. Ọ khẹke ne I ye lele ẹre. Ne iwan, uwẹ sẹ, iyo ne uwa mu rre ne ọ gba nọ, ẹko kakabọ wa vuọn mwẹ vbene wa ya si ẹre. Wa wẹ sẹ, I ye sẹ bẹghe ovbi iyeke, rhunmwuda ọ wẹ vbene ẹghẹ ya kpẹ yọ, erriọ vbene I mu ya rria. Mẹ khian sẹtin zin egbe nian, ne emwi ya fẹ do rria fo nẹ, mẹ keghi gha dee. Rhunmwuda awọ khian ne emwi khian vbe odọ. Kakabọ. Emwi ọkpa rrọọ ne ma wẹ ne iwan ẹre, ẹ nọ khian ikpẹgbe ne iwan ẹre. Ẹdẹki ne ọ dee, I gha dọlọ rre. Ew. Uwẹ so mwẹ. Sẹ, ọni ma wa gualọ uwẹ. La wowo. Iye mwẹ a vbe rhie ban, ya khama. U khama ẹn. La wowo. Tama ghi ma sẹ emwa. Egbe yọn. U gha ti wu ọna ni ma vbe ẹdẹrriọ. Wẹ a vbe miẹn vbene ẹvbo a vbe ya dee. U la wowo. Ya miẹn wẹ ẹmwẹ ne u ta, ẹmwẹ ne u ta na. Ọ mu ẹsẹ. Wẹ sẹ. U la. Ọ ma ta ye. Ọ ma. Ekhọe. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Iye gha rre, wẹ i do. Wẹ i do. Tama ghi ma vbe sẹ ma o. Ọ ma. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ.